Tallinna vene koolid rakendavad erinevaid võimalusi selleks, et sügisest saaksid nende õpetajad anda tunde eesti keeles. On selgunud, et aine õpetajate seast on lihtsam leida eesti keelt kõrgtasemel valdavaid õpetajaid. Kevad kipub päästjatele olema üks maastikupõlengute kustutamise jada. Maastikupõlengu võib süüdata ka metsa alla või maanteepervele visatud pudel. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Pool aastat on veel aega, kuni vene koolide esimestes ja neljandates klassides läheb õppe eestikeelseks. Et oleks olemas õpetajad, kes neid tunde annavad, teevad koolid enda meeskondades vastavaid ümberkorraldusi. Kuid see ei tähenda, et õpetajate puudus oleks lahendatud. Tallinna Haridusameti juures tööle asunud õpetajate värbamistugi on tänaseks välja töötanud strateegia, millega loodetakse probleemi leevendada. Tallinna 53. keskkoolis, mis on praegu vene õppekeelega kool, leidub direktori sõnul täpselt nii palju kõrgtasemel eesti keel oskusega klassi õpetajaid, et sügisest saab esimestes klassides anda tunde eesti keeles. Aga kolmandate klassidega, kus on praegu neli paralleeli ja mis samuti peaks eesti keelele üle minema, on olukord veidi keerulisem. Need õpetajad, kes töötavad kolmandates klassides, nendel ei ole seda. See üks taset, kes peaksid järgmisel aastal võtma neljandat klassi, neil ei ole seda taset. Nad käivad küll koolitustel, käivad kursustel, aga ma ei usu, et lahendub see probleem. Ja sellepärast meie neljandat klassid lähevad üle aineõppele. Nagu viies klass. Aineõpetajad ikka veel leiab. No, matemaatika on natuke raske, eriti eesti keel teise keelena. Aga kui otsid, siis ikka leiad. Praegu on 53. keskkooli juhil vaja leida poole aastaga juurde 10 õpetajat. Tallinna haridusasutustes kokku on parasjagu 470 õpetajat, kelle eesti keele oskus ei vasta kehtima hakkavatele keelenõuetele. Õpetajate leidmisel on koolidel appi tulnud. Tallinna Haridusameti juures nüüdseks juba 6 nädalat tegutsenud värbamistugi, mille eesmärk on muuta õpetaja amet Tallinnas üheks populaarsemaks ametiks. Me oleme ka värbamistoe puhul jaganud oma tegevused sellisesse 4 suuremasse alarühma. Siis turunduse ossa, inimese sisseelamist puudutavasse, talendi hoidmise tükki ja ka väljajuhatust puudutavasse, millest Eestis paraku minu mõelest räägitakse liiga vähe. Et kuidas oma meeskonna liikmeid siis, kui nad on teise organisatsiooni siirdumas või muul viisil meeskonnast lahkumas, parimal viisil toetada. Maikust alates käivitub nii sotsiaalmeedias kui ka linnapildis õpetaja ametit tutvustav turunduskampaania. Lisaks annab värbamistoe meeskond ka otse õppeasutuste juhtidele nõu, kuidas hoida oma õpetajaid ja kuidas meelitada koolidesse ametist lahkunud pedagooge ning ka mis moodi leida karjääris kannapööret tegevaid inimesi. Statistikaameti suhteuuringust selgus, et vägivalda on paari suhtes kogenud 41% naistest. Vägivalla kogemuse saamist mõjutab ka naise haridustase. Mida kõrgem see on, seda väiksem on tõenäosus, et ta langeb koduvägivalla ohvriks. Naised, kes on kannatanud füüsilise või seksuaalse vägivallal, on saanud oma partneri tõttu ka vigastada. Valdavalt suurem osa, 39% nendest siis psühholoogilist vägivalda, mis tähendab seda, et teda kontrollitakse või siis partner kahtlustab truudusetuses või siis alavääristab kuidagi kas üksinda olles või siis teiste nähes. Nendest, kellel kõrgharidus, on paari suhte vägivalda kogenud 38%. Rohkem kogevad vägivalda ka töötud naised, töötavad naised kogevad vägivalda mõnevõrra vähem. Pea pooled juhtumitest leiavad aset siis, kui partner on tarvitanud alkoholi. Pooled nendest, kes on kogenud füüsilist ja seksuaalset vägivalda, on saanud ka traumasid. Ja 22% on tunnud ka seda, et nende elu on ohus. Teiselt poolt tuli uuringust välja see, et need inimesed eriti ei pöördu kuskile ametlikesse instantsidesse. 56% üldse on kellegiga rääkinud sellest ja see tavaliselt olnud siis keegi nende pereliige. Partnerid on ka piiranud oma paarilise kohtumisi sõpradega või takistanud hobide või muude tegevustega tegelemist. Mõnel juhul on partner kontrollinud isegi seda, kus nad käivad ehk jälginud neid GPS-i, telefoni või sotsiaalvõrgustike kaudu. Tallinna vanema ja lapse turvakodusse, kuhu pöörduvad ka mehed, satuvad naised ka otse sünnitusmajast koos vastsündinuga. Aastas on meie juures keskmiselt 70
70-75, eelmine aasta 72 klienti. Ja võin öelda, et pooled nendest on perevägivalla ohvrid ja pooled on siis muu põhjusega kas eluaseme probleemi tõttu sattunud meile. Iga kevadised väljakutsed maastiku põlengutele löövad päästjate tavapärase elurütmi sassi. Kui maastiku põlengule lisaks tuleb veel mõni väljakutse, võib abi hilineda. Kulupõletamine on Eestis aastaringi keelatud. Inimeste suhtumine sellesse on aga kahjuks ikka soosiv. No ju ta ei ole ikka. Aga miks? Tulekahju võib tekkida. Normaalne. Et on kuid voa. I don't know. I like the smell. That's the only thing. Päästeamet on igal kevadel sunnitud tegelema maastiku põlengutega. See aga kahjustab nii loodust, kui paneb päästed ebamugavasse olukorda. Maastiku põleng, kui selline meil oli nüüd alles mõni päev tagasi Ida-Virumaal, kus siis 37 hektarit oli juba lausa tules, et see oli meil selline viimane, aga see aasta meil olnud juba üle 60 nii-öelda siis põlengu, maastiku põlengu, mis on siis juba üle kätte läinud. Ka on ka suitsetamisest, ehk suitsukonisid on lohakalt maha visatud, kui ka ütleme, traktorite või ATV-dega või asjadega maastikul sõitmisel viskab ka sealt summutist sädemeid välja ja ka sellest on meil tulekahjud alguse saanud. Tallinnas on inimesed hädas ka naabri õues põlevate lõketega. Kevadel tahavad majaomanikud lahtisest risust ja ookstest lahti saada ja põletavad neid oma hoovis. See aga ei meeldi iga ühele. Üks inimene oli siis aias lõket teinud ja naabrid olid häiritud sellest, et see ilmustoss oli üleval. Aru saadama on see, et hoove on vaja korrastada, põletada tohib ju ainult kuiva puitu, mis ei ole värvitud, mis ei ole immutatud ja kuivasid oksasid. Kas teile meeldib, kui teie maja pistetakse öösel, kui te magate põlema? Vaevalt. Seepärast mõelge enne lõkke äärest ära tulemist, kas see jääb ikka kustu või süütab putukate ja väikeloomade elamise lõkkekoha ümbert. 2034. aastal võiks Tallinnas tööd alustada esimene kergmetrooliin. Nii vähemalt plaanib metroogrupp, kellel on küpseks saanud idee, kuidas muuta Tallinna ühistranspordisüsteemi tõhusamaks. Metroogruppi esindaja Kristjan Kaunisaare sõnul võiks kergmetroo liikuda Tallinnas kahel suunal, Lasnamäel Tõismäele ja Paljassaarest Raevalda. Ristumine oleks kesklinnas, kus metroo kulgeks umbes 4,5 kilometri ulatuses maa all, ülejäänu osas aga maa peal. Ja see on täiesti selge, et inimesed peavad saama kiiresti liikuda ühest linnaosast teise. Paraku nad peavad selleks läbima ka selle kitsa koridori. Ja metroo, kui ütleme selline lahendus, kiirendaks seda seni tunniajast liikumist cirka 20 minuti peale. Kergmetroo kilomeetri hinnaks võiks kujuneda umbes 50 miljonit eurot. Endine Tallinna linnapea Mihail Kõlvart leiab, et metroo ei ole Tallinna linnas realiseeritav. Selleks, et ehitada metrood, on vaja mitte miljoneid, vaid miljardeid ja seda raha ei ole ja kunagi ei tule ka. Praegune linnapea kohuse täitja Madle Lippus tervitab sellist kodaniku algatus, kuid ka tema sõnul võib idee teostus jääda siiski raha taha. Kui ma vaatan Tallinna lähiaastate nii-öelda kava ühistranspordi arendamisel, siis fookus on eelkõige trammivõrgu, kui rääkida nii-öelda kiirest rööbast transportist. Ja kohtades, kus meil rahalist võimekust ei ole, saab seda osati kindlasti arendada ka kiirete bussiühendustega. Ja juba see annab tegelikult selle olulise võidu meile, samas mitte niivõrd palju ütleme säästlikumalt, et mitte selliseid investeeringuid siis tehes, mida metroo nõuaks ja mis ma kardan lihtsalt Tallinnale käivad üle jõu. Kaunisaarel on lahendus aga rahamuredele olemas ja seda Kopenhaageni näitel. Kus Kopenhaageni kesklinna ning Kastrupi lennujaama vaheline ühendus on rajatud tegelikult suuresti sellele, et antakse ehitusõigusi kinnisvara arendajatele, kes siis maksavadki sisuliselt selle metroo kinni. Siis see toob kaasa endaga olukorra, kus näiteks Paljassaare arendamine saaks endale hoo sisse, kuna luuakse ühendus ja sinna juurde tulevad ka siis need kinnisvara arendused, et nad mõlemad sisuliselt teinedest katavad. Rae apteek tähistab 8. aprillil sünnipäeva. Apteegi esmamainimisest täitub 602 aastat.
Kõik need sajandid on tegutsetud samades ruumides Raekoja platsi serval. Sünnipäeva nädalal ootab apteek aga külla uurima ladina köögi saladusi ja meisterdama apteegi segusid. Sünnipäeva nädalal kutsub Rae apteek külla kooliõpilasi ajaloolisesse hoonesse. Saab kuulata põnevaid pajatusi ajaloost, kui proovida valmistada ravimtaimedest teed. Meie juures käib väga palju lasteaedu ja koole. Õpetajad saavad kirjutada e-mailile ja broneerida aja, et lõpime kokku, millal sobib tulla. Et tihti ongi meil kell 10 hommikul ukse taga juba lastegrupid. Me valmistame siis kas ravimtaime teesegusid või teeme martsipani õppituba. Külaskäigul arvestatakse laste ja õpetajate soove. Tegevust jagub igale vanusele. Lapsed on nüüd oma uhmerdamise töö teinud ja teesegu on valmis saadud. Oma käega sai segada erinevaid taimi ning need hiljem puruks sõõruda. Mõni oli siin esmakordselt teine aga varem käinud. Mis kõige rohkem siin Rae apteegis teile meeldis? Mulle meeldis seda teed ise teha. Mulle meeldis see võib-olla, kui me saime kuulata muumia kätte selliseid asja. Mulle meeldis, et me saime teada vana ajaloo kohta nii palju asja. Väike Piia oli esimest korda. Uurisime, mis segu tüdruk valmistas. Mulle meeldis see tee tegemine väga ja ma tegin kõik tervise tee. Teises klassis õppiv Gregor Henry tuli koos emaga ja pani taimedest kokku oma tee. Komponendid ütles poiss julgelt välja. Nurmäänukku, apteegi tilli, piparmünti ja siis enam ei pannud. Eeloleval laupäeval oodatakse Rae apteeki mitte ainult lapsi, vaid ka täiskasvanuid. Tulla võivad needki, kes siin varem käinud. Tegevust jagub kogu päevaks ning õnne võib alati soovida. Seda läheb Rae apteegil tarvis. On sellised avatud õpitoad ja saab tulla siis uhmerdama kas ürte või vürtse. Ja meil on sel päeval kaks õpituba, kuhu saab siis ette registreerida. Viimast nädalat näeb Rae apteegis Tartu Ülikooli botaanika ja näitust taimede maagia. Tänavu kevadel tähistab Pirita linnaosas asuv Merivälja asum 100. sünnipäeva. Sünnipäeva pidustuste eel tutvustab asumiselts piirkonna väärikat ajalugu rändnäitusega, kust saame teada, et algselt kuulus Merivälja hoopis Viimsile. Mai 600 aasta eest osteti Viimsi mõisa maadelt maatükk, mis täna on Merivälja asum. Toona piirkonnas suurt asustust polnud. Esimene maja kerkis tulevasse asumisse aasta pärast aadressile Võratee 4. Kohe alustasid Merivälja maaomanikud ka sadamakai rajamise plaanidega. Toona valminud muulil käime Tallinna lahe vaadet imetlemas 100 aastat hiljemgi. Merivälja väärika ajalooga saab tutvuda Viimsi Artiumis üles pandud rändnäitusel. Samuti on näitus sel kuul üleval Pirita päevakeskuses. Merivälja 100. sünnipäeva tähistav sündmuste sari sai alguse märtsis toimunud tenniseturniiriga. Kuna asumi tekkimise algusaastatel rajati Merivälja parki aed linna spordiseltsi eestvõttel tennise väljak, kus mängiti ja võisteldi. Asumi sünnipäev kulmineerub 25. mail toimuva pidupäevaga Merivälja pargis. Siis toimub seal kontsertaktus ja juba alates kella 2 tulevad siis kõigepealt Merivälja lasteaia ja Merivälja koolilapsed esinema ja seejärel Merivälja elanikud, praegused ja endised, näiteks Toomas Uibo, Evelin Saavuen Randvere, Johan Randvere esinevad ja endistest elanikest on näiteks Ivo Linna, Uku Suviste, Kalle Sepp ja muidugi kõik koos kogu rahva paneb laulma Reet Linna ja Aare Jaama. Sünnipäeva eel on Merivälja aktiivne ja ühtne kogukond elevil. Me kogume ajaloomaterjale ja fotosid ja mälestusi ja nad on tegelikult päris palju meile seda annud. Ja lisaks on meil selline üleskutse, et me laseme kooliõpilastel ja kõigil neil, kel soovivad, laseme õmmelda lipukette, et me kaunistaksime Merivälja parki siis 25. mail. Ja see kõik on selline tore kaasamine, mis peaks need kõiki nagu elevaks muutma. Eelolev nädal toob paiguti kuni 24 soojakraadi ja Sahara kõrbetolmu. Kui soojaks läheb aga Tallinnas, kohe saame teada. Teisipäeval tuleb vähesea vahelduva pilvisusega ilm ning puhub muutliku suunaga tuul 1-3 meetrit sekundis. Sooja on oodata 6-18 kraadi.
Kolmapäeval on peamiselt pilves ilm, puhub muutliku suunaga tuul 4-7 meetrit sekundis. Sooja on 7-18 kraadi. Neljapäeval on oodata peamiselt pilves ilma, õhtupoole lubatakse ka vihma. Puhub peamiselt läänetuul 6-11 meetrit sekundis. Sooja lubatakse 4-6 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!